الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا طه الأمين، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ضد ولا ند ولا زوجة ولا ولد له، ولا شبيه ولا مثيل له، ولا جسم ولا حجم ولا جسد ولا جثة له، ولا صورة ولا أعضاء ولا كيفية ولا كمية له، ولا أين ولا جهة ولا حيز ولا مكان له. كان الله ولا مكان، وهو الآن على ما عليه كان. فلا تضربوا لله الأمثال، ولله المثل الأعلى. تنزه ربي عن الجلوس والقعود، وعن الحركة والسكون، وعن الاتصال والانفصال، لا يحل فيه شيء، ولا ينحل منه شيء، ولا يحل هو في شيء، لأنه ليس كمثله شيء. مهما تصورت ببالك، فالله لا يشبه ذلك. ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى كل رسول أرسله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا من علمتنا الإيمان بالله. الصلاة والسلام عليك يا من علمتنا الإسلام. الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب البراق. الصلاة والسلام عليك يا حبيب رب العالمين، وعلى آلك وأصحابك أجمعين. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا، فأدركنا وأغثنا بإذن الله يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou dan Al-Quran, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Dir, e Mahboub sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dir, هو الله, limem Allah, أحد, vedir linik. Allah subhanahu wa ta'ala, وحده لا شريك له. Li pena okenn partner, li pena okenn asosie, li inik. Allah subhanahu wa ta'ala, kan ti ena bann Zwif ti vinn poz kestion a Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, pou fer Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kom enn plezantri pou boufonn Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Sa bann Zwif la, zot finn dir, يا محمد، صف لنا ربك الذي تعبد. Donn nou kalite de to Rab, selwi ki to priye. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, li resevwar al-wahi. Qul huwa Allahu ahad. Dir, limem Allah, Ahad, linik. Allah subhanahu wa taala, lindivizib, pa kapav diviz Allah subhanahu wa taala, parski li pa'nn lekor. Allah subhanahu wa taala, laysa kamithlihi shay, pena nanye ki resanble a Allah subhanahu wa taala. Li pa resanble so kreatir. Allah subhanahu wa taala, li As-Samad. As-Samad vedir ki nou tou nou bizin Allah. E Allah subhanahu wa taala, li pa bizin nanye de so kreasion. Ma siwa Allah fa huwa makhlouq. Tou ot ke Allah subhanahu wa taala, se kreasion. E Allah subhanahu wa taala, li pa bizin nanye de so kreasion. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, kouma limem li dir, ana Muhammad, mwa mo Muhammad, wa Ahmad, e mwa mo Ahmad, wa ana al-Mahi, e mwa mo selwi ki efase, alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Par mwa, Allah subhanahu wa taala finn efas al-kufr. Krwar dan linisite de Allah subhanahu wa taala. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam inn vini dan lepok kot ti ena ibada, bann dimoun ti pe priye idol, zot ti pe priye dife, zot ti pe priye soley, lalinn, pie. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, li finn vini pou tir dimoun depi dan zouloumat, depi al-kufr, depi al-shirk, pou amenn zot ver an-nour, ver al-iman. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa taala revel soura Ikhlas. Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad. Allah, li pa donn nesans, ni li finn pran nesans. Allah subhanahu wa taala, pena nanye ki finn isi de li, e li pa finn isi de kelke soz. Savedir, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. E Allah subhanahu wa taala, pena nanye ki similer, ki egal a li. Vwala seki Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, li finn gagne kom revelasion konsernan tawhid de Allah subhanahu wa taala. Enn soura ki li paret enn ayat, de ayat, trwa ayat, kat ayat, me li ranferm aqida de Ahlus Sunnah wal Jamaah. Li ranferm aqida de tou bann mouminin, bann mouslimin. Allah subhanahu wa taala finn anvway Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kom nadhir, kom bashir. Li finn anvway li kom anonsiater de la bonn nouvel. Li finn anvway li kom enn avertiser. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, kan li finn dir nou, man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Selwi ki temwagne ki pena okenn ilah ki merit nou adorasion, exsepte Allah subhanahu wa taala, linik, li pena okenn asosie, li pena okenn partner. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. E li temwagne, li krwar fermeman ki Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, li banda de Allah subhanahu wa taala, li le mesaze de Allah subhanahu wa taala. Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam dir, e selwi ki dir, ki temwagne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluh. Isa alayhi salam, li abd Allah subhanahu wa taala. li Rasoul de Allah subhanahu wa ta'ala. وكلمته ألقاها إلى مريم, e la bonn nouvel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anonse a Sayyida Maryam alayha salam. وروح منه. Sayyidina Isa alayhi salam, so rouh, enn rouh ki onore par Allah subhanahu wa ta'ala. Atansion, ki nou krwar ki Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li enn bout de Allah subhanahu wa ta'ala. Pena drwa dir ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn bout de Allah. Si nou ena sa krwayans la, li parey kouma bann Nasara zot krwayans. Parski bann Nasara, ki zot dir? Ena Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Me zot dir Isa alayhi salam, se enn bout de Dieu. Me nou, nou pa dir sa. Isa alayhi salam, so rouh, rouh ki finn onore par Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dir nou, nou krwar dan linisite de Allah. Nou krwar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li abd de Allah, banda de Allah, Rasoul de Allah subhanahu wa ta'ala. Nou krwar ki Isa alayhi salam, li pa fils de Dieu. Li banda de Allah subhanahu wa ta'ala. Li le mesaze de Allah subhanahu wa ta'ala. Rouh, so rouh, enn rouh ki finn et onore par Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma tou bann anbiya kiram, zot rouh, se enn rouh ki ena boukou loner opre Allah subhanahu wa ta'ala. E nou krwar ki Al-Jannah se haq, والجنة حق، والنار حق. E nou krwar ki Al-Jannah e An-Nar se haq. Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dir, si enn dimoun ena sa krwayans la, أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa dimoun la rant dan Al-Jannah, ninport ki amal li ete. Ninport ki amal li finn fer. Li pa finn fer boukou bon amal, me si selman li ena iman, li ena selman iman kom bon amal, sa dimoun la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, li pou rant dan Al-Jannah. Me ena la bann krwayans, sirtou krwayans o size de Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Abu Hamid Al-Ghazali, radiyallahu ta'ala anhu. Nou tou kone Imam Al-Ghazali. Ki li finn dir? Li finn dir nou, لا تصح العبادة إلا بعد معرفة المعبود. Ibadat ki nou fer, bann ibadat ki nou fer, li pa valid. Kan li pou valid? Si selman nou finn konn kisannla nou pe priye. Nou pa kone kisannla nou pe priye, nou ibadat li pa konte. Tou ibadat ki nou fer, pou li gagn al-qaboul de lapar de Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin ena labonn krwayans, nou bizin ena bon iman. Si iman la pa bon, 1000 amal nou fer, 1000 zikrullah nou pou fer, nou amal li pa konte. Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, din ki li finn amene, se enn din ki pa pran sipa sannla tel kas, sannla lot kas, sannla Pakistane, sannla Indien, sannla Morisien, lot la Franse, lot la Angle, non. Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dir, إن أولى الناس بي المتقون، من كانوا وحيث كانوا. Dimoun ki pli pros avek mwa, se bann muttaqi. E taqwa ki vedir أداء الواجبات واجتناب المحرمات. Akonplir bann kiksoz ki fard, bann kiksoz ki obligatwar, e res lwin avek bann kiksoz ki haram. Sa vedir taqwa, par definision. E Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam inn dir, من كانوا وحيث كانوا, ninport kisannla li ete. Li kapav blan, li kapav nwar, li kapav afrikin, li kapav eropeen, li kapav morisien. Kisannla pli pros avek Rasoulillah, se selwi ki ena pli boukou taqwa. Wa haythu kanu, ninport ki plas ki dimoun la li ete. Nou bizin aret panse ki Ahlus Sunnah wal Jamaah, se selman bann dimoun ki sorti depi Lind ou Pakistan. Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam, li ti Arab. Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam, li finn dir nou kontan Arab. Lakoz trwa kiksoz. Lakoz mwa mo Arab. Lakoz lughatul Quran, l'expression de la parole de Allah subhanahu wa ta'ala, li an Arab. Lakoz lughatul Jannah, langaz dan Al-Jannah, li an Arab. Kontan Arab, se kontan Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadqa de Rasoulillah sallallahu taala alayhi wa sallam, donn nou tawfiq ki nou aprann tawhid de Allah subhanahu wa ta'ala. Parski si nou pena labonn krwayans osize de Allah subhanahu wa ta'ala, mil nou pou dir ki nou asik de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa konte. Asik de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ena krwayans de bann ahlus salaf, li ena krwayans de bann salihin, li ena krwayans de bann tabi'in, li ena krwayans de bann anbiya kiram. Samem ki Sheikh Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahul aziz, finn dir, pou vinn mo mourid, pou vinn mo mourid, ou bizin ena labonn krwayans. Ou bizin ena lakrwayans de bann ahlus salaf, bann selwi ki finn viv dan trwa premie siek de Lejir. Imam At-Tahawi, Imam Abu Hanifa, radiyallahu ta'ala anhu, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, tousala se Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tousala la zot krwayans, se krwayans de bann ahlus salaf. Nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadqa de Rasoulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, par sadqa de bann awliya Allah, par sadqa de Sheikh Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahul aziz, donn nou tawfiq ki nou aprann aqida de Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou aprann aqida de Imam Abu Hanifa, rahimahullah, wa radiyallahu ta'ala anhu. Nou aprann aqida de Sheikh Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahul aziz. Nou aprann aqida ansegne par Sheikh Abdullah Al-Harari, qaddasallahu sirrahul aziz. E nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou tawfiq, ki nou fer amal lor kelke parol ki nou finn koze. Barakallahu fikum, wallahu ta'ala a'lam wa ahkam, wa subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah.